gledate Srpski Gaming TV, sa vama je Veljko, ispričavam se. Tako, ovo je moj faction na jednom serveru, samo da vidimo, on je Summercraft, ovdje nešto laga. Malo lagam, kao se tu vezam. Vlasnik hvala, to sam stava. Sve sam lepo obezbedio u mom foru. U mom foru sve sam obezbedio. Stožere u Petrinju, neka ih da se sjedete. Puštaj vas ovako na cestu da izgleda. Noć je ovdje bilo. Dan je već ne. Ovo je partizanski kraj. Nekad se tu mogli pljački i paleć. Danas Boga mi. Laga malo. Tak samo malo podivno tako. Dobro da i niste sretni. Tako, znači imat ćemo dva. A nama ovdje Boga mi ne mogu ništa. Ovdje. Ovako nosite isto. Imamo se. Samo da vidimo. Ovo ću da uništim, ja mislim da vrem dole kao nešto. Ili teleport, ako mi daju komandni blok. Sada samo da nešto uradim. Smanji malo. I...
A sljedeći epizod ne znam koja će biti. Sad. I ja mislim da je to ljudi za ovu epizodu. Sad sam htjela da vam pokažem moj film malo da se gradim. I to je to ljudi za ovu epizodu. Vidimo se sljedeće. Ćao!